E tono ana te Kaunihera o Taupō kia whakakore i tētahi poari ā-hapori, whai muri i te whakaaro a tētahi komiti hou me tētahi hapū o Tūwharetoa e aro nui ana ki ngā take rawa. Mā konei e āhei ai te hapū o Ngāti Tūrangitukua ki te rohe o Tūrangi, ki te kauhau, te whakaae, te whai wāhi rānei ki ngā kaupapa take rawa a te hapū. Ko te tono a te kaunihera kia whakakorea te poari hapori o Tūrangi Tongariro hei te marama o Whiringa-ā-nuku. Kia whakatūngia tēnei komiti hou e whai wāhi ai ngā uri o Ngāti Tūrangi Tukua me ētahi mema o te kaunihera. He hononga tino whai mana e pā ana ki ngā wai e toru. Kore te Community Board tērā mana, engari e whakaae ana te Kaunahera, nā koutou te whenua o ngā wai e inu ana koutou, arā, ko tērā wai mai te waiū o Pīhanga, ngā wai paru i roto tō tātou nei awa o Hīrangi, tae atu nō me ērā o ngā wai ngā wai tiko me kī, i runga tō tātou whenua.